Muamua ona na atu le susuga i le faafeagaiga ia Tali Lene, ia amata ia i tatou i se tatalo, ia tatou amata ai lea lenei itula afiafi ma le faaaloalo lava. Talo, talo, faafetai tele lo matou Tama, faafetai Iesu Keriso le matou Alii ma le matou Faaola, aemaise o oe lava o le Tupu o le Malo. Faafetai foi i Agaga Paia, lo matou fesoasoani ma lo matou Taitai. I lenei aso, i lau taitaiga ua e taitai mai ai ma le manuia le soifua o au auauna, aemaise foi ua matou maua ai lenei avanoa maualuga e ala i lenei auaunaga. Faafetai, faafetai ona o avanoa ua e saunia ma tapenaina. Sili ona matou faafetai ona o lau upu. O le a matou sauni e faasoa ia ma tautalagia foi lau Afioga Paia. O le Afioga lea matou te ola ai, i o la Tavita, o lau Afioga o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Alofa mai Tama, fesoasoani mai Agaga Paia i le tautalagia o lau upu faauuina i lenei afiafi. O le a se le atoatoa o lau auaunaga faaatoa mai e le faauuga o lou Agaga Paia lo matou Tama. E faamanuia i lau auauna e ana le auaunaga lelei ia, aemaise foi ia lau auauna ma le faletua ma le Ekalesia e ana lenei malu o matou tapenaina ai lenei faamoemoe. Tama, faamanuia i nei auauna nei o matou mafuta lenei afiafi, ae ia sili lau faamanuiaga i le faafogafoga a lou atunuu Samoa. Ia matou talia ma le loto maualalo lau Afioga, ua matou iloa ua matou i ai i aso amuli, o aso ua oo mai e le o ni aso lelei. Ae matou tatalo Tama e ia avea lau upu ma faamafanafanaga i loto ma agaga o lau fanau e o le a faalogologo lenei afiafi. Maua ai se faamalosiau mo i matou i le matou savaliga i lenei vaiaso i lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Ia. Aleluia. Ia, faamalo, faafetai i lenei itula afiafi. Ia, faafeiloai atu i le paia o le tatou aiga. Malo le galue i lenei aso, malo le faatoatoa i feau ma galuega o lenei aso sa feagai ai. Ia, faamalo galue, ia, faamalo foi le au tautua ma le au tapuapuai sa tapuai atu i maota ma laoa. Ia, nai tama, ia, aemaise o susuga i faafeagaiga, ia, sa tui atu i le mulipapaga ma feula le mulila, ia, o feagai le atunuu i feau ma galuega, ia, faamalo faafetai i lenei itula afiafi. Lea ua tatou taunuu manuia mai i lenei itula afiafi, ia, vaavaai atu foi, ia, ua moumalie atu le malamalama e agai mai o le pogisa, ia, o ata ia o le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua mafai ona taitai mai lo outou soifua ma lo matou ola, ia, ua mafai o tatou feiloai fiafia i lenei itula afiafi. Ia, faatalofa atu ia le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, faafeiloai atu ia te oe le Suafa o Iesu Keriso, tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia ua fai o tatou mafuta i lenei itula afiafi. Ia, faafeiloai foi i nai matua matutua ua asinasina o si o tatou atunuu, ia o lo o feula le mulila ma tui le mulipapaga, ia o feagai feau ma galuega o lenei aso. Faamalo faafetai i la outou tapuaiga i lenei aso, ia lenei afiafi o matou feiloai foi ma le susuga i le Taitai po o le susuga foi ia Mike, ia o le ia lea o faatautaia lenei polokalame, ia faafeiloai atu i le Suafa o Iesu Keriso, tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia faamanuia foi i totonu o lenei aiga Ekalesia, ia faaaogaina lenei malu, ia fai atu ai lenei polokalame. Ia sina matou faafeiloai atu nei o matou matua faaleagaga, taputapuai mai, ia amatui le mulipapaga, ia o feagai ai lenei aso. Ia faamaise atu foi nai aiga o afea le malaga le maliu ma le oti, ia faamaise atu le agaga o le Atua lenei afiafi, ia le faamafanafanaga le Atua i totonu o aiga, ia aemaise foi o ni alo ma ni fanau, ia o mafatia lenei afiafi le au pogisa, ia le valaau paia nai matua foi, ia o fai le folauga. Ia lenei afiafi o lo gata le tatou mataupu le 21 na i ai o le toe foi o Paulo i Ierusalema ae fetaiai ma puapuaga a le galuega e 21. Lea e gata le tatou vaavaai atu i foi i le taimi na foi mai ai Paulo ma faailoa atu le faamanuiaga, ia sa faamanuia ai le Atua i le taimi na alu ai le talaiga, faailoa atu i toeaiina, ia sa vivii toeaiina ma faafetai atu i le Atua. Ae paga lea sa i ai lava ia Iutaia, ia o lo o iloa e toeaiina, ia o lo o mulimuli mai, ia e aumai ma mai se tala sese foi po o se feau sese, ia lea na aumai ai fai mai, ia ua lafoai e Paulo ia le talaiga a Paulo, ua lafoai e Paulo Mose, taofi le penitoneina, a. Ia a tatou vaavaai i le talaiga a Paulo e le i ai se, a, e le i ai ni mea faapena na talai e Paulo pe na faailoa e Paulo i la, i lana talaiga. Pau lava le talaiga a Paulo la e faailoa, ia o le talai o le Suafa o Iesu Keriso, le toe tu manumalo, a, lea ua tatou maua ai le fiafia ma le olioli. Vaavaai foi la i ai i le 25 na, na e fai mai ai Paulo faamalosi le au i e o nuu ese, a, aua ne i, a, ne i a latou popole, a, ia latou faatuatua aloese mai mea leaga, a, aloese mai, a, i tuinanauga o le tino nei, a, ia ae tapuai fiafia i latou ma talitonu i latou i le Atua, a, o lo o latou tapuai ai, a. Tatou vaavaai la i ai, ia o lo o faamanuia mai le Atua iā Paulo ma lana talaiga, ia ae taumafai lava le alii o le lalolagi, a, e tau avae ese ma tau aumaia se mea, a, e faaleaga ai se mea lelei, a, se mea lelei e te faia po o se mea lelei tatou te galulue ma faatino, a, o lo o taumafai mai lava le alii o le lalolagi, a, e aumai ni faaosoosoga, aumai ni ni faafitauli, a, aumai ni ni mea foi ia e faaleaga ai o tatou mafaufau, a, ae a tumau lava tatou ia ma fiafia i le Atua ma faia le finagalo o le Atua, a, ia e fiu lava galuega faigata a le alii o le lalolagi, a, ia a o lo o tatou tumau pea ma tatou mauaa pea i le talalelei o le faaolataga a le Atua o lo o tatou sapi ai nei, ia ma tatou fiafia e molimau atu ma talai atu, ia ma faia le finagalo o le Atua. Ia, o le a tuuina atu i le susuga ia Pastor Elia, ia amata mai le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia, pei o le itu lena lea na faagata ai le tatou polokalame i lena vaiaso fou ma lou faaaloalo lava. Malo, viia le Alii. Aleluia. Manaia, o le o le o le o le o le fuaiupu le 25 lea na a Yeah. sa faapea sa gata ai le tatou polokalame i le vaiaso na tea nei, malo malo foi i outou susuga i le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso, malo lava le onosai ma le faamalolosi. O lea foi, o le o, o i lea ua toe faamanatu mai ai toeaiina, a, o le Ekalesia lea i Ierusalema, ia le latou tusi foi lea lea na ave i i i Antioka i le le uluai Ekalesia nuu ese, a, lea na o ma le aualii o Sila ma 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 Paulo ma Panapa, lea na o ave le tusi i i i i Antioka, lea la i ai upu ia, a, o o o o o o nuu ese lava po o tagata o nuu ese ua talitonu ma faatuatua, ia le fai mai, ua faapea, tau lava ina ia mamao i latou i taulaga i tupua ma le toto ma mea ua titina ma le faitaaga, a, pei o mea na lea na tusi ia toeaiina e fa e e pau lava na o mea ia alo ese mai ai ia ia tagata nuu ese, a. Aleluia. A lea ua, a lea ua, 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 o le tala lea ua oo mai i i, pei ona e saunoa i le amataga, o le tala lea ua oo mai i toeaiina, ua matua ese lava le talalelei la e, la e talai e Paulo, a. Ia, pei o le, o le, o le mea la lena lea na, lea na tupu le, le, le vaega lea. Ma oo mai loa la ia lea i, ina, ina ua, pei ona taua le, o lea e mulimulitai mai ai ia, ia Paulo tagata Iutaia. O, o le, o le mea faigata lea ou te vaai ai i le, i le tulaga lea. O, o, o lea e lama Iutaia ia, ia, ia Paulo e fasioti ma faaleaga. A, pei la ona, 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 ona i ai le, le vaega lea, lea na, lea na oo mai loa lea o Paulo ia ma lana aumalaga. Manatua foi le aumalaga a Paulo lea latou te omai o, o tagata nuu ese uma, a, na, na aumai i ina i, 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 i Efeso, a. Nga la e, no, no mai lea o Paulo ma lana aumalaga lena, ia ae mulimuli mai ai ma tagata Iutaia mai, mai, mai Asia, a, e, latou te omai e momoli mai ma, ma, ma omai e, e, e fai se, se, se mea e leaga, ia leaga ai le auauna a le Atua. A o le manaia ia au o le fuaiupu nga, fuaiupu nga i lalo mai o le 25, 26 ma le 27. Pei o i ina na ua, na ua, na ua faailoa mai ai e, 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 e le aposetolo o Paulo, a, mai ona ave lea e Paulo o tagata o le taeao foi ua faamamaina, tusa o le aualii ia, Manatua o le sauni le tausamiga, e i ai le tausamiga lea e sauni Ierusalema e fai, ia ae o le so se tausamiga e i ai ia ona sauniga, ia sauniga eseese. Pe ai aoga i ai foi la ia tagata ia, tagata ia ou te le iloa po o ni gaseli, aua o le isi mea, o le isi mea na e ala ai na oo le mea lea o le faamai, o le gaseli foi lele ua agasala, ia ona sau lea e fai le sauniga lea o le faamamaina, ia ma ave le ma fai e le faitaulaga ia le taulaga e faamama ai, ia po ia kai po mea foi ia o tauaso, ma ko foi tauaso foi ko 10 lea na faamalolo e Iesu, o le toa 9, ua na fai e Iesu, o e faaali outou i faitaulaga, ina ia fai taulaga mo le o i lepela, ia ae o le aualii e ko 9 o sao ai faitaulaga, ae kasi ana toe foi ia Iesu, e faafetai, o le ata o lena mea, o le toa 9, la e gaugau e tausi le Tulafono, a le toatasi lea na toe foi ia Iesu, o le tagata na e manaomia e Iesu, lea na faasili la Iesu le tagata na e foi le tagata na ua matua malolo atu lona lepela i sea, leaga la ua fai e ia le filifiliga sao, o Iesu o le atoaga o le Tulafono. Ia pei la o le tulaga na, e i ai la le faamamaina lea na tau faamama ai ia le faamamaina ai tagata i toafa, ae oo mai loa ma le aposetolo fai loa i ai toeaiina, ia alu la e join ai i le aualii ia, ia a atoa loa aso o le faamamaina, ona sele ai lea o outou ulu, sele, ia le uiga e sele po ai, ia e mafai le latou tautoga, fai le tautoga e le o taua ma faamalamalamaina mai po o le a ituaiga, ia a o le aiga lea na e le i atoa aso, o le a sauni e osi taulaga, ae oo mai lona tamase, le nai luga i le faaiuga, ia la atu atu, la atu atu pe isi se faamalamalamaga o le vaega lea, manaia vaega lea ua tatou amata ai foi. Manaia aua a le ae sao le saunoaga fai mai ua tali uma, o le uiga tali uma toeitiiti lava uma aso e fitu. Ia ae osofai loa, o tagata nei lea na mulimuli mai omai mai Asia. Tagata nei lea sa keke'e ai ia Paulo, tagata Iutaia lea sa keke'e ai ia Paulo i o i le atu Asia i mea sa fai ai talaiga a Paulo. O le a fai la ua iloa lea ua aumai Paulo, lea ua sau Paulo i Ierusalema, aua o le aso o le tausamiga. Ia e omai uma ai lava tagata Iutaia i Ierusalema i le aso o le tausamiga. Ia lea la po malie le la e kulikuli apu lava ia le aposetolo. Ae a o le mea la e manao ai o le oti ia. O le oti ia. E leai se isi mea o le manao ai tagata ia. Ae mataulia foi la le mataupu e 20. A, mataupu e 20 le i tua atu e 21. Lea na fai le faamavaega a Paulo i toeaiina i Efeso. So o se nuu lava o nuu ese na ou alu i ai, ma faailoa mai e le Agaga Paia ia te au, la e faatali mai puapuaga a Ierusalema. Fai mai lea o Paulo, Ou te le manumanu i lou ola, ae ou te momoe ina ia faauma le valaauga po o le mea na tofia ai au e Iesu Keriso. E le i, o le, o, o, o lau au la faitau i ai i, i, foi nei tusa ma le tatou polokalame, ua sauni lava Paulo e oti. E le i fefe Paulo i mea ia e tutupu ai i totonu i. O le isi mea matautia lea e fai atu lava ae tali mai loa le tamaloa. E le i fefe, e leai se fefe. E leai ma se fefe. Leai ma se pe popole pe. E leai se fefe, leai se popole. E oo lava i toeaiina e tali e ai Paulo. Ia, o le mea leaga la lena lea e taumolimoli, o la e le i pei ona saunoa foi le faifeau, e le i uma aso e fitu a ua osofai e tama ia ia Paulo, pue mai, a ua manao e fasioti. I le fuaiupu na e 28 ma le. 28 na, Ia. Fai mai, Ua alalaga se mai, o outou Isaraelu e, fesoasoani mai ia, o le tamaloa lenei, ua te aoao atu i tagata uma i mea ua lava ia le liu ese i lenei nuu, ma le tulafono, ma lenei mea, ma ua aumai Eleni i le malumalu, ma ua soli e ia lenei mea paia. Amene. Fai mai e le alu Paulo liliu, liliu le Tulafono. Pei o mea ia na tolaulau e le susuga i le Pastor Tani. O le o mea kikiga ma mea Igusia. Igusia ia ma le faitaaga. Fai mai ua alu Paulo liliu, e ese lava le mea na alu Paulo talaga. Fai mai o lenei tamaloa na te aoao i mea sese. Ia a lea e mulimuli uma mai ai tagata. Ia e leai ma se mea a Paulo na fai e. Pau lava le mea a Paulo la sa fai o le talai o Iesu Keriso. E le i tetee Paulo i le Tulafono. Leaga e le i sau Iesu e faaleaoga le Tulafono, na sau Iesu e faaauau le Tulafono. Aleluia. Ia fuaiupu na e 29. Auā na muaʻi loa e i latou iā Tofimo le Efeso sa faatasi ma ia i le aai, faatea i latou ua aumai o ia e Paulo i le malumalu. Ua vevesi ia, lea la fai e mo le tamaloa Efeso lea faapea la ku ai la mai Paulo i le malumalu. Ai le iloa la sa ua tamaloa. Tamaloa le aumalaga. Tamaloa le aumalaga. Lena i le chapter 20 na e na ka faamatala mai Paulo le lagona aumalaga lena o le au Efeso na. O ngai tagata la na lea ua Paulo i Ierusalema. Paulo i Ierusalema. Le aumalaga uma a kaka e gugu eseese uma ia na talai Paulo lea na aumai uma a kaka lea fia aumai e mulimuli mai ia Paulo ma auau mai ia. Ae lea la fai mai ua sau Paulo ma aumai Ma aumai ia. E matautia mea a le au Iutaia. O le mea foi lea tau ke iloa ai, e ia tagata e talitonu i upu o le Atua, e i foi tagata e fai latou manatu i upu o le Atua. Ua vaai e le, o le au o le aumalaga o le au Efeso, tagata ia ua talitonu faatuatua. Ia a lea ua ua ave foi la le oo mai o si o si aumalaga i Ierusalema ma mea lea ua o atu ai, vaai e le i alu nei tamaloa i totonu o le malumalu. O lea o lea i totonu o Ierusalema e le a lea ua o atu mai ua alu atu Paulo ma avatu i totonu o le malumalu. Paia. Se le malie. E mea la nga lea na pu'e loa e pu'e loa ia Paulo. Ua vevesi ai loa ma le aai pei o lea na vevesi ai loa i Efeso. Vevesi ai loa ma le aai. Ia mataulia foi la o Ierusalema ia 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 Polikarpo fikafika. Ia ua iloa la la le taitai o le toaselau alu loa le taitai o le toaselau aumai ia. Leaga mataulia foi mea o le kala e a e salalau solo le e sauni le tausamiga o le Paseka. O lea e tumu uma mai uta ia i nuu ese tai pei o le mea lea na tupu i le amataga o le Tusi a Galuega. O lea la ia omai uma ai uta ia i totonu o le aso lea. Aua o aso faapitoa i Isaraelu, so o se Iutaia lava po o fea mea e nofo ai, e sau lava i totonu i aso faapitoa i Isaraelu. Ia lea la vevesi ai loa ma pu'e loa, ia a ua logo loa la le taitai o le toaselau. Ia ua laki la le taitai o le toaselau lea na vave na fai le faaiuga e aumai fikafika ina ia ia aumai puipui Paulo. I le fuaiupu na Ia, 30. 30 faasolo ifo i lalo i le 31. O le manaia o lea mea na tupu i i. Pe a tatou fika atu i ai, o lea ua omai uta ia e fasioti le auauna a le Atua, ae omai tagata nuu ese e le faaolaina, laveai. O Roma ma leoleo ia ma kali ia i totonu o Ierusalema, o tagata Roma e le o tagata Iutaia. A lea ua omai laveai tagata o le Atua, a lea e tau fasioti e Iutaia ai. Ia leaga e leitioa, leitioa leaga o le latou mea foi lea ua fai e Iesu, leitioa leaga fetalai foi Iesu e, a. E latou te fai faasaua foi ma fai mea uma ia outou leaga. Ia outou pe a. Ia le isi la mea matautia kai fai mai ua laki le oo atu o le taitai au. Au ka pui ia. Nga o atu loa taitai au ku loa. Ku loa e sosola ese. Mea la e tau mai e fefefe tele la i fikafika. Fikafika. E matua fefefe e fikafika. E kai pei o tatou atu loa leoleo sosola loa e fefefe o leoleo. Matua fefefe e fikafika. Ia e pei la o a ua faasolo nei le mataupu lea tatou atu le 22. Ia o taitai a le toa. Mataulia foi e taitai o toaselau le faaolaina i a. Ia. Ia Paulo ma Sila i totonu o falepuipui, ia ma Petelu. A. Ia lea na faaolaina, mataulia foi la le mea o le tala alii e le e salalau e se o se tama lea lea na faaolaina i si aiga na se tama. Maka ala na faapea ko lo foi le mea lea na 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 muki e lalo ma falepuipui a ka ala kau ke moe kau ke le iloa la ua ave. O le auauna a le Atua lea sa i totonu. O mai tama. Ua alu, ua alu le kala ma, a, ua iloa e isi, e isi foi leoleo ma isi taitai fikafika e. Ou te lava le mafuaaga na le na vave tele ia ia taitai o Aleluia. Fika e puipui ia Paulo. Leaga la iloa o tagata ia lea sa sa tutupu ai vavega i totonu a o i i muamua i Ierusalema ae le i alu i nuu ese Paulo. Ia, pasi atu Malo, i malo. Susuu mai Mai foi mai upuga le 31 ia faasolo mai i lalo a mai o lo o naunau i latou e fasioti ia te ia, a ua logo ane e le Alii e pule i au, ua matua lalofi mai Ierusalema ma lava, ona au mai loa lea o ia e au taitai e toaselau, ua momoe ifo ia te i latou, ua latou iloa atu foi i le Alii e pule i au, ma au ona tuu lea i latou o lo latou taufaituʻi Tuʻi ia Paulo. Ah, ua iloa ai e ngai loa mai loa ua o la ua sau le taitai au. Ah, ia, tuu loa le fasiga o Paulo ae a foi. Ah, ae alu le tuli. Ah, ina ua vaai mai le taitai au. Ah, 34, ua alalaga mai foi nisi o le motu o tagata i le tasi mea ma le isi le tasi mea, ua le mafai ona iloa e ia le tonu o le taavili vale. Ona fai ane lea o ia e ave ia te ia i le olo, ua oo foi o ia i le alafaafai, ua ui ane o ia i le au, ona o le faamalosi mai lea o le tagata, auā ua mulimuli mai le motu o tagata ma alalaga mai, ave ese ia le Ia te ia. Tusa la o lea ua ave i le olo, a ua le mafai e, a, e le taitai au, a, na faalogo le vavao, a, le vavao ma le vevesi lea ua, a, o la ua alalaga tagata ma fai mai, a, ave ese ia, a, ave ese, a, ua leai, a, ioe. Ua, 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 ua le iloa la e le taitai au pe fe po o fea, ua le laloga se, a, se mea e faalogo i ai, a. Ona o lea ua vevesi tagata ma vavao, a, ave ese ia lenei tamaloa, a. Aua ne i o tatou toe faalogo atu i le igoa o lenei tamaloa ma ave ese, a. Ia, o i la lea na ave ai loa le taitai au i o le, a, le olo, a. O i la lea na ave ai le taitai au i le olo. O i ina la lea na maua ai loa ma le avanoa o Paulo e talanoa i ai le taitai au, a. Lea la ua talanoa sao ai ai Paulo i le taitai au ma faailoa i ai, fai mai, fai mai, e le o ia se a, a, se Aikupito, a, o ia o le Iutaia maoʻi ia, a, ka faitau mai le fuaiupu e 37 faamolemole i lalo. O le taitai Paulo i le olo, ua fai atu o ia i le alii e pule i au, pe tusa ona fai atu se upu ia te oe. Ua fai mai o ia, ua e iloa ea le upu Eleni? E le o oe se tagata Aikupito, e le faatupu le fouvale i ona po ua vae, ma taitai tagata faasauā e toa-4000 i le vao. A ua fai atu Paulo, o au lava o le tagata Iutaia, o le tasi o Ilikia, e le se nuu faatauvaa lou nuu, o le aioi atu foi ia te oe, e tuu mai ia te au sou tautala atu i le nuu. A, vaevaai la ia i ai, a. La ua uma ona ua faailoa lelei ai e Paulo e le o ia se, a, o ia o le, o le, o le, o le Iutaia, a, o le taso, a, ia na aoao foi o ia i le tu faa-Iutaia, a, o mea uma lava faa-Iutaia sa aoao ai o ia. La la e fai mai le molimau a Paulo, e le se nuu faatauvaa lou nuu, a, o le nuu, a, o le nuu malosi, a, ae tuu mai se i ou tautala atu i le, a, i le nuu, a, se i ou faailoa atu i ai, a, se i ou tautala atu. O le vaavaai la ia i le manaia, a, o i ina la la e faatoa tuu ai loa i ai e le taitai au se i talanoa la Paulo po o le a le mea lea e manao Paulo e talanoa i le, a, i le, i le, i le nuu, a, i le, i le nuu. Ia aemaise o tagata ia vevesi ma, a, ina ua talanoa la Paulo ma, a, talo atu lona lima, a, ua, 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 ua nūnū uma tagata ma, a, faalogo, a, ua faalogo tagata, a, e le i faapea na, a, na toe lauga valaau atu loa Paulo ma talo atu lona lima ona toe oso lea o se pisa pe, pe vavao mai ia, a, ae a, sa, ua faalologo tagata, a, ina ua tautala atu Paulo ma tautala i le, a, i le gagana Iutaia, a, o le tusa o le gagana Eperu, a. Amen. Lea na tautala ai Paulo, a, faailoa atu ai ia te i latou, a, ia le uiga ma le ano o lana talaiga, a. Ua o le tusa o le a fua e le, le valaau a Paulo la i ai na faailoa ma faamalamalama i ai, a, le uiga ma le aano o le talaiga a Paulo, a, ina ia, ia savavali tonu tagata i le, a, i le talalelei ma le faaolataga a le Atua o lo o tatou sapi ai nei, ia aemaise foi ia tatou o pea ma tala'i pea, a, le finagalo o le Atua, a, e vaavaai la lea ua tatala loa le fuaiupu e 22, a, lea la ua faailoa uma ai e Paulo uiga, a, le taimi na tula'i mai ai ma le taimi na sau ai, a, e le i e le i fo'i ai Paulo i le taimi na tavalaauina ai o ia, a. Ia, atu atu le susuga pastor. Malo, mai tele o le o le o le a foi, o le o le o le manaia o le o le manaia o le faaupuga lea a Paulo, o le faaupuga lea a Paulo e fia fai sau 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 faamatalaga puupuu. A, e fai mai, e, e o le taso i Kilikia, e le se nuu faatauvaa lou nuu. Na mafua ona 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 ta'u e Paulo lona nuu faapena ma fai lana tala faapena, ona o taso i Kilikia, manatua o taso o le nuu lea na soifua mai Paulo, a, i luga i le i luga i le i le itu lea i i matu o Suria, a, lea e tau e tatou i aso nei o Turkey. Ae o, o, o Taso, o la e, o la e kolone i lalo o Roma, a, ia manatua la o Iuta ia, o le matuai fefefe e fai se mea leaga i so o se tagata Roma, leaga ua latou iloa le, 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 le dangers o le faasalaga o le tagata, a. Nga la, nga la na failoa lea o Paulo i le, i le, i le taitai Roma lea, le taitai au lea, o lou nuu, o au nuu fanau i Taso i Kilikia, e le, nga e te iloa e le o se tamai nuu. Ke i loa i ngā ma le tamaloa. A, manatua e le soona tuua e taitai Roma ia se avanoa i se tagata e tautala ai, se pagota. Afai o, o au lea ua pagota, lea ua, lea ua loka au i maea, e le, e pule lava le taitai Roma pe taga ona ou tautala pe ou te le tautala foi. A, ae, ae, pe, pe, pe o silafia ia le, ia le, le tasi lava le mea na allow e taitai Roma Iesu e tautala mai ai, o, o, o le taimi lea na fai ai, make mai po o ai na poa oe, make mai faatau emu. A, a lea ua ua togi atu lava e Paulo lana pea lea fai mai, o au na fanau i Taso i Kilikia. O le, tusa o se isi faaupuga, tusa o se isi faaupuga o le Malo, o au na fanau i le kolone o Roma la i luga i o i, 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 i Matu. A, e le o se tamai nuu la lou nuu. Ngā la fai mai lava le tamaloa, susu mai lau susu mai lau susuga e fai lau saunoaga. Susu mai lau. A le a le taimi muamua, taimi muamua e le i tau atu ai e Paulo lona nuu lea o Taso i Kilikia. Na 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 fai mai le tama mai le tamaloa, o e e i ai le talavaaga lea na lea na oso lana komiso i le vai i le isi foi vaitaimi, a lea na sau fai mai sau ma lana autauga e toa-4000 sau sau e fai mai faatoilalo ai Roma ma faatoilalo ai ia Ierusalema, a e sau e taumafai e pulea Ierusalema, ae te o atu a Roma faaagi feoti lana autau, ae sola le tagata lea, le tagata lena, lea la ua toe fesili atu ai le taitai Roma mai, o oe, o oe le Aikupito lea na e sau muamua foi ma lau vaega. Ae fai atu ia, ia, ia Paulo, le, leai, e le o au, o au ua ou fanau i Taso i Kilikia, a, e le o se ke i lo ngā malo mai, o, le, e le o se tamai tagata le tagata lea. A, lea la na faavae atu o le Malo, ia, susu mai ngā fai lau tala, susu mai fai lau tala, lea la pei ona tatou i ai loa i le mataupu le, e, a foi, e, e 22, o le manaia ia o le vaega lea na e taua, a, na, na filemu tagata ina ua talo atu le lima o Paulo, ona o le, o le tu lava lea ma le aga lea a tagata o lea, o, o lea foi itulagi, ia, e once e talo atu le lima o le tagata, ia e sao uma le tagata ma sauni faalogo po o le a le mea lea o le a tautala atu ai le tagata lea, a. A talo atu le lima o le perofeta, e faalologo uma tagata po o le a le fetalaiga a le perofeta, po o le a le feau. Ae ina ua talo atu Paulo, fai mai na faalologo tagata. Ae ina ua faalogo mai la tagata ua tautala atu Paulo i le, i le gagana Hepelu, o i ina la ua matua ke'eke'e e lona matua gugu ai loa, a, ona o lea foi la ua faamaonia e tagata ia. E le la, e le, e le gata o le sitiseni Roma le Malo, ae toe sitiseni Iutaia, a. E o i lana faamatalaga na la a tatou omai i lalo o lana, e le gata ina fanau, na fanau i Taso, sitiseni Roma, ae sa tausi foi ma ola i totonu o Ierusalema ma aoga ai. Ka mai foi le aoga na aoga ai le tamaloa, o ia o le number one lena i totonu o Ierusalema. Mea tau aoga faatulafono po o aoga faa-Farisai. Ia, pei o le, pei o le mea lena e fia avatu ai se, o le manaia o le tagata lea o Paulo, e le, e le, e le manao Paulo foi lele e alu, e alu. taitai faatagata o taua na ia e manao lava Paulo e fight ma faamatala i tau tagata ia lona tagata e ui lava ia aua o le manaia ia o le tagata e loto maulalo ae le manao e toʻi lalo. E loto maulalo E le faamoe foi se mea. E oo lava i le oti. Ua sumatia e le tamāloa. E lua lava kala le mawhai i le va. O ke alu, o ke oki, o ke oki e pea. O ke le magumagu i lou ola. Amen. Amen. E la lau tatou mei mai la i le 22. 22. 22. E pei o lea ou te tau matau na alii ua lea ua sao lau susuga lea ua na tu tusa mataulia o le olo o le mea foi na lea o le fau i luga e puni ai le isi itu e i ai ia fikafika. A e fai mai la o le apafai lea e tu mai le tamaloa i luga ma Kalo mai luga. Kalo mai luga le fai mai lana lauga. Ia e pei o le tala atoaga ua kalo mai loa le lima o le tamaloa faamatala mai mea ia te ia, ia, ma le feau, ma le taimi na valaau ai Iesu ia te ia. A, pei o le tala atoaga e sau agai i lalo, lea toe faamatalatala mai e Paulo o lo o la e tau mai ia Iutaia, lona valaauina na valaau ai ia Iesu. Ia ma faamatala mai ai ia ia Iutaia ma tagata Isaraelu, o ia sa saua i le Ekalesia lea. A, o le manaia lena o le vaega lea. Lea sa matua faamatala mai lava e Paulo, o ia sa tapue tagata e oo lava i fafine, tapue ma ave i le falepuipui ma fasioki tagata. Ia toe faamatala mai foi e Paulo, sa tutu lelei lava le fasiokiga o Setefano. Na matamata ai, na au ai. A o ia sa taofiofu ai. Fai mai sa ou taofiofu ai sa ou leoleo o pule ua alii au matamata ai tai pei lava o le mea vana lea sa maua mai lako mai lalo ofu sa si o matou fasina le ua alii. Taofi nei tatou Ia fu loa le tagata foi lea le palaai ia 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 le ofu ia miki afu ae fasi loa se tai pei Ia o le malo e le iloa palaai, e le iloa fefete. E faamatala mai e Paulo le mea sa ia faia i le Ekalesia lea, a ia ma ua alu la i o i Tamaseko e sasa mai foi tagata ma fusifusi mai, ia o i ina la lea na faamatala e Paulo na tali ai e Iesu i lona malamalama lea, faamatala uma mai lava mea uma na tupu, na tauaso, ia faasino ia i le mea e alu agai ai le tamaloa ia Anania, ia o Anania na faapupula ona maka, ia ma tau i ai le feau, ia ma faapapatiso ia te ia. A, o le vaega lena lea pei e faamatalatala mai ai i le mataupu lea e 20 pei aua a toe foi nei i tua o le toe faamatalaga atoa o le mea lea, vaega atoa lea na valaauina o Paulo i Iesu, ia aemaise o lona saua i le Ekalesia. A o sau matau atu i ai alii i lou susuga foi aemaise foi o le au faafogafoga, a, i le tala foi lea a Iesu i le Mataio 16 fuaiupu e I think e 24 down to 28. Fai mai a o se faasaogalemu lona ola, e maumau ia. A o se faamaumau lona ola ona o au, e maua e ia. Aleluia. O le faamalosi foi lena mo oe i lenei afiafi. Ave lou ola mo Iesu, faaaoga lou ola mo Iesu. Vaai foi lea ia Paulo, e le i fefe Paulo i le oti. E le i fefe. E le i fefe foi ia. E fai mai e lua, e lua mae ua mea ia sa saisaili ma tamaloa e le i fefe. E se fai toatasi le tagata a ola le mau tagata le mumu. Le ala lava ma. Ia, o se faamalosi foi lena nei afiafi. Amene. Aua le faasaogalemu lou ola. Faapena foi nei au nei afiafi ua ou ua manava mai nei o sau piki lou afio sau le atoa e kulikuli mai ae ave lava lou mafaufau i le tala lea Iesu. Ia. Amene. La pe ka ki sau le vaivai mai ka. Hallelujah. Leaga o le tala a Iesu se faamaumau lona ola ma te maua. Amen. A o se faasaogalemu lona ola ma te le maua, le maua le ola e faavavau. Sa e aoga lenei lalolagi uma tatou te maua ai ma mau ai lo tatou ola. E le mafai e tupe o lau galuega ona avatu e totogi ai lou ola pe a oo i le aso o le Alii, e le gata i lea, o le taimi e te maliu ai. Amen. Aleluia. Amen. Agalelei le Atua afai o le faafogafoga mai. Ea. Ave lou ola mo Iesu ua au feau. So o se galuega, e oo foi i le faitauga o lau Tusi Paia, toaga e faitau lau Tusi Paia. Aleluia, viia le Alii, tuu atu le avanoa. Amen. Ia, malo, malo faasoa. O lea ua tatou oo mai i le 22, a, pei ona faamatalatala atu e e susuga i faifeau nei afiafi ia. Na ua e malamalama i le tala na faamatala e Paulo ina ua tulai e fai lana lauga ma faamalamalama i tagata le uiga ma le aano tonu o lana talaiga, a, le taimi na, a, e mataulia o la ua e silafia ma e malamalama i le tala o Paulo ia o Saulo ia o lona tulaga o le tulaga o tagata leaga e le se tagata lelei, tagata sa faasau ai tagata o le Atua i perofeta ia aemaise o Kerisiano uma a sa male ai ina ua faatulai mai e le Atua e fai fai ma a auauna pe alu e ave le talalelei nuu ese a lea la ua toe tatala mai e Paulo ma toe faamatala auiliili e Paulo i lana lana lauga lea a le uiga ma le aano na valaaulia ai o ia e Paulo valaaulia ai o ia e le Atua a ia alu e momoli le feau i nuu ese a. Le sau la lea lea na sau ai Paulo e le i foi a, a, ae vaai la i ai, ina ua tulai lana tamaloa i le, i le, a, i le olo ma, ma lauga atu i tagata a, ma faamatala atu le aano ma le uiga o le, a, le valaauina na valaauia ai o ia a. Ia, o lea la na lagona ai e tagata ma latou, a, ma latou iloa, o le talaiga a Paulo, o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua, a, po o le talaiga o Iesu Keriso, le toe tu manumalo mai, mai le oti, a, i le, i le faasaolotoga, lea ua tatou i ai i le taimi nei, a, lea la ua tatou maua le fiafia ma le olioli, a, ona o le a? O le galuega silisili na faia e Iesu Keriso mo i tatou, lea ua e maua ai le fiafia ma le olioli, ia tatou maua faatasi ai le fiafia ma le olioli. Po o le a la le fiafia ma le olioli lea ua tatou i ai, a, so le faamalosi foi ia te oe lenei afiafi, o mea uma o lenei lalolagi e fiafia ae mavae, e fiafia ae uma. Fiafia ae i ai le taimi e uma ai, a, a o lou fiafia i le Atua ma le talalelei o le Malo o le Atua, a, e puna fanau i lou loto ma lou mafaufau, a. A puna fanau la le, a, le talalelei o le Malo o le Atua i lou loto, a, e te fiafia foi la e te talanoa ai, a, e pei ia o le talanoa a Paulo lea e talanoa ai, a. Ua e vaai i puapuaga ma fita na oo ia Paulo, e le i foi ia le talanoa a Paulo ma faamalosi ia, a. E faamalosi ia Paulo ia ona o le talalelei a Iesu Keriso, a, talai le, a, le toe tu manumalo mai o Iesu Keriso mai le tuugamau le, a, i le, a, i le ola, a, i le ola atalii, lea ua tatou i ai i lenei afiafi, a. So la o lou soifua ma matou ola lea ua tatou i ai i lenei afiafi, a, tatou mafaufau le galuega silisili, a, le galuega maeaea na faia e Iesu mo, mo tatou, a, le galuega e le i faatagafaia, le galuega sa fai ma le, a, tiga, sa fai ma le loto atoa i ai, a, na na faataunuu a le finagalo o lona Tama, na afio mai ai o ia i le lalolagi nei, a. Lea foi la ua tatou lagona i lenei afiafi ma tatou vaavaai ai, a, le molimau o le tagata o le Atua ma le talaiga o le talalelei nuu ese, a, e le i foi a, a, e le i foi a le talaiga a Paulo, a, sa ta tulai a faia le finagalo o le Atua. Ina ua valaauina ma tulai e faia le finagalo o le Atua, e le i foi, a, vaai ai a tatou mafaufau i le talatala maiga o, a, o le galuega tele mea e togi, a, fetoso, to'i, a, po, a. Vaivai foi e oo mai foi i le 21 lea ai ai a, a, afai o le koso i fafo ae, a, ae toe fekeku'i ma pepo, a. A, a tatou fua la i ai, a, le faigata o le galuega sa aumaia e le tagata. E le tio foi filifili e le Atua, a, le tagata, a, e na te ave le feau i nuu ese, a, na e le faigofie le tatou galuega o lo o fai. Nai, nai misionare o lo o e tala'i le talalelei o le Malo o le Atua. E o faaunuua i so o se atunuu ona o le talalelei o le Malo o le Atua, tatou te faafetai ma tatou, a, faamalo i ai i le latou galuega fai o lo o fai i lea aso ma lea aso, a, tatou, o tatou lea tatou te filemu, lea tatou te vaai, lea tatou te, e i ai le taimi tatou maua ai le filemu i o tatou loto, ae talofa nai misionare, a, talofa nai evangelia, perofeta o lo o latou talaia le finagalo ma le Malo o le Atua, a, a faigata e le faigofie a. E ae i mauga ifo i vanu. E le lelei se moe a, e le lelei se ai a, a vaavaai tagata a, e lagona le alofa i ai a, ona o le a? Ona o le galuega a le Atua lea e oe fai a. O le faamalosi foi la lea mo i tatou uma a, foi amatamata mai lenei afiafi. O le faamalosi mo oe lenei afiafi, tatou o e fai le finagalo o le Atua. Tatou o e tau le talalelei o le Malo o le Atua. Tatou o e faailoa o lo o soifua Iesu Keriso nei o ananafi e oo lava i le faavavau, a o tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, taua umi lau talanoa, Pastor, ae faapasi atu tatou polokalame. Malo, malo. Talitonu o lea ua manino ma ua maea foi le mataupu e 22. Ona o lea pei o le tele o le mataupu lea o lea toe talanoa i le mataupu e 9, i le valaauina o Saulo. Ia, a o lona faaiuga lea lea ua pei ua aumai se aotelega foi a lea, ia ma o lea ua faamaonia, ua tau ua fefe loa ma le aualii e fasi kou. Ua sau taitai ia o se lau fai fai i lona taitai. Ia oe a e ma o le tamalo, o le loma, o le loma o le tamaloga lea ke sauga e fasi. Ia e pei o le pei o sa ou faamatalaga i lenei afiafi, o le o le o le pei foi ona taua ma saua i lau saunoaga, Pastor, o le o le o kau vaai e se tagata na sauāina mai le malaga muamua e oo lava i le malaga e oo foi i le isi malaga lea tatou te sauni atu e e leai se malaga e le i a o sauāina o lenei tagata o sauāina e aveese ai lona Ia ae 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 tiga na fetogi foi e le nuu foi o teipe i o lusa i ala ma ae ae na ona toe maua le malamalama o le toeaina na ona tu faailuga alu tai le ai toe lauga ai. E le i faapea na toe e le i faapea na faapea e ave na ia i le falemai pe ave na ia na ona toe tu faailuga o le tagata o le leitioa a fai mai ia Iesu o oe o le ipu ua ou filifilia e te momoli lou igoa i USA. O le manaia o le isi o le isi mea na e fai mai e o o o oe e te tu i luma o alii ma tupu ma tagata uma. O le valaauina la o le tagata lea o Paulo, e le e le na o ni tagata tagata le taualoa e tagata lautele e tu ai le tamaloa. E oo lava i tupu e le fefe le tamaloa e face le tupu e faailoa i ai le finagalo o le Atua. So o se tagata e faapitoa lona valaauina. Ae o se, o le aoga ia mo i tatou i le taimi lenei, i tatou le Ekalesia i le taimi lenei, ua o tatou le avefeau, ha, lea e faamoemoe mai i ai le taimi, ia le, le taimi mulimuli ma taimi o le a oo mai. Ia pei lava foi ona saunoa le susuga a Tutuafi, ia e sao lelei lava, mai Iesu, ai se mau, e faamaumau lona, lona ola ona o, o au, a, Iesu, ia e maua e ia tai sautua selau, a, a, A o se e manumanu i lona ola, ia, e pei ona taua, e le mafai e le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi nei ona totogia le tatou fale atu i lona manuia ma le manuia e faavavau. A, mea foi na na le fefe ai le tamaloa o Paulo. Mai Paulo iā Filipi, e ese le manaia o lana tala na fai a Filipi, o lo o fiafia i fai mai, ua ou faaletonu i manatu e lua alii Filipi. Ua leva ona ou fia alu e faatasi ma Iesu leaga o le mea ma mea fai mai o le mea sili lea ona lelei mo au o le alu e faatasi ma Iesu. Ae fai mai, ae o le mea sili na aoga mo outou Filipi, o lo o nofo pea tatou te mafuta ma auauna ia te outou e ala i le upu a le Atua. Ia ni e isi foi taimi e vaai se o lea foi e aumai e le aposetolo le aoaoga mo i tatou. Tele o tatou pei na o faaolaina faalogo loa ua seki fia alu loa i le lagi, fia alu loa i le ola e faavavau. Ia, a lea tele ia o le tatou assignment lea e aumai e le Atua e tatou te faia, o tatou faamalosi e folafolalana upu ma lona finagalo. Tatou te le tatou te le kalaia tatou pe tatou te kalaia se tapuaiga po o se igoa o se lotu, leai. Tatou tataia le suafa o Iesu leaga mai le tala a le Tusi Paia, na o le pau lava lea o le suafa ua i lalo nei e mafai ona faaolaina ai tatou, faaolaina ai le lalolagi, na o le suafa o Iesu. Mai Iesu lava ia i lona fofoga, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E leai se isi e alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te au. Maimau e pe a fai mai Iesu, ia, o le lotu lea e tou te ui uma atu ai, a. O le lotu lea e tou te o sau ai. Tatou o e sue oti le lotu na, po o fea le lotu na e tou te ui atu ai. Ae fai mai Iesu, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. A, E leai se isi e alu atu tama pe a lea e ui mai ia te au. So aua aua ne i maua le taimi e talai ai. Ai foi o le fetalaiga lena a Iesu aua ai ne i o tagata e sua le lotu. Aua, aua, ia le alii. O le lotu ia o se mea aoga tele mo i tatou, e tatou te potopoto ai e tapuai ma auauna i le Atua. E le gata ina auauna ai tatou i le Atua, ia ae auauna ai foi le isi i le isi. E ala ai lou faamalosi i lou uso a kerisiano leaga. Ae o le, o le tatou o atu i le, e fai le finagalo o le Alii, ia o le mea lena a le tagata lava ia, o le mea lena a le tagata lava ia, o le ofoina atu o lou soifua ma lou ola, ia o le mea lena a le tagata e fai i lou loto ma lou faamaoni, ia aemaise, ia o lou malosi e faalagolago ai i le Atua ma lona finagalo, a faalagolago i le Atua ma lona Agaga na te aumaia le malosi ia te i latou. O Paulo, e le o se, o le koa o koa, ia ae faalagolago lava tama, e le faalagolago i sona malosi, ae faalagolago le tamaloa i le fesoasoani mai o le Agaga Paia o le Atua ia te ia, aemaise ia o lona Alii o Iesu Keriso. Pau lea o le isi, o le isi aposetolo lea, lea na faaali soo i ai le Atua. Ah. E le o taua mai e isi mea ia, ia, le, ia, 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 ia na faaali le Atua ia, ia, ia Mataio na faaali mai Iesu ia le Atua ia. A o le aposetolo lea, e faaali mai i ai le Atua, ah, mai faaali mai i ai le agelu, faaali mai i ai le Atua, fetalai mai i ai le agelu, aua e te alu i fea. Ah. O le aposetolo lea o Paulo, e le o se tagata e laitiiti i sona valaauina. Pei o ia lea na mo na faataga i le Atua na te break ina ia ia nuu ese, ah, ia ma ia toe faafoi mai ia nuu ese i totonu o le faaolataga pei ona ona i ai i lona valaauina. So, manaia ia, manaia ia au o le, o le, o lenei aposetolo ma, ma, ma lona talaaga aemaise o ona, o, o lana galuega. Ia, a, e leai foi a se tagata pito sili tatou fiafia faitau ana, ana tusi, a. O, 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 o ana faamatalaga e ese le fa, e faamalosia ai tatou, ia aemaise, a oo foi ina tago Paulo e faasaosao mai le, le, ia le Ekalesia, a. Vaai i le tusiga a Paulo na tusi ia Korinito, ia na e tali e Paulo ia fesili a le au Korinito, na fesili ai, a. Fesili na e i ai fesili a le au Korinito na e fai mai pe taga le faiava po pe sa faiava, a. Ia na e manaia e faasaosao lelei a le tamaloa i lana tusi ia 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 vaega foi. O le mea lea e ese le manaia o lenei tagata o Paulo, ia e fai foi ma lui ma faataitaiga ia te i tatou le ia auauna a le Alii, a, tatou te faamalosi ai, ia ma tatou faia le le faaiuina o tatou faiva pei o ana ana tusitusiga, a. Ia o se o lea toe faaopoopo atu i le i le i le tatou mataupu matagofie i lenei afiafi, i le galuega e le faigofie, a. Ki, e ki ngā, le kio foi ako i sola lau kamaoga, i on Mareko i le malaga muamua. Ah, vai mea Mareko me maseni. Ia, faamanuia le Alii i lenei afiafi. O ai foi se auauna o ui faafitauli i lenei taimi. Ah, viia le Alii. Ia lea la ua ua la ua lauga a Paulo ae faalogologo atu ai tagata. E fai mai la matua ili ua feika ua ka ka lai o latou ofu ae togi i lalo. O le a le uiga o le mea? E ika tele iā Iesu i uta ia. E fia faalogo. E le fia faalogo i le fia faalogo lava tau mai Paulo mo Iesu. Pau lava le mea lea e fia faalogo ai latou o le Tulafono ma le Atua. Ma Mose. Mose ma le Tulafono ma le Atua. Ae matua ika ia Iesu. O le mafuaaga lea lea na ala ai ona lilivau ia Paulo. E fai mai la la e faalogo atu lava i le lauga a Paulo la e tutu mai luga o le autafa'i ma lauga mai fai mai ua tatala latou ofu ma tauai i lalo, lulu'u mai mea o le lefua o le palapala foi lea o le o le eleele o Isaraelu pei e lanu pe se agoge foi pe se mea foi e togi i luga o latou ulu. O le faaaliga maiga o le latou le fiafia ia Paulo. Fai mai aveese ia alii tamaloa ma le ma le lalolagi. Fai mai aveese nei tamaloa ma le lalolagi. E matautia faiga i I o le o le o le o le upu na aveese i le i le faaiutaia, o le o le fasioti. O le upu foi na latou valaau ai ia Iesu, a, aveese, aveese. O o o o le o le o le latou valaau na e fasioti, a, na na e manino foi a mai aveese ma le lalolagi. E fai e latou le iuga o le tagata. Mai ogaoga lea o Paulo i Mosi, ona fai atu lea o Paulo i taitai o so o se lau. o le na tu mai, e le ua saea ia te outou ona sasa e le tagata Roma ua faasalaina. Ua faalogo atu le taitai o le toaselau, Ona alu lea o ia ma tau atu i le alii e pule i au, ua faapea atu, Ia oe i le mea e faia, auā o le tagata Roma lea. Ona sau ai lea o le alii e pule i au, ua faapea mai, Fai mai ia, fai mai ia ia te au, O le Roma ea oe? Fai atu ia, E. Ona tali mai lea o le alii e pule i au, E tele tupe na faatau ai e au ina ia fai au ma tagata o le atunuu. A ua fai atu Paulo, O au na fanau ai, ona o ese lea lea ia te ia o e na fai a inoino ia te ia. Na fefe foi le alii e pule i au, ina ua iloa o le Roma o ia, ma ua nonoa ia te ia. O le taeao ua fia iloa ai le faamaoni o le mea na molia ai o ia i Iutaia, ona tatala lea o ia o ona noanoaga, ma poloai atu i faitaulaga sili ma i latou fono uma o ia mea, o ia o mai. Ona taitai ifo lea o ia i Paulo, ma tuu atu ia te latou i luma. Haleluia. Amene. Ia le ka ua lau susuga o le e fefefe tele ia e le fasiokia e le isi Roma le isi Roma. Leaga ka'u ka ka malo o ia le Roma me'i loa ma le kakale Ma le kaikaiau. Ia ma le kaikaiau alu ka'i alu ka'u le i kaikaisi. Ia sau loa le pule ia fesili ai, o se fea ea oe? O le isi foi la mea i ka malo alii o le e poko, e akamai tele Paulo a. E akamai tele. E taofiofi mamau e Paulo. E leaga o le Farisai o Farisai na le mai sa aoga i le aoga a ka malo e Kamalielu e po ai le Kamalielu. Ia fai mai lea ua oo i le taeao tatala se i fai le fono a toeaiina, ia tatala mai loa lea e ave i ai e fai le faaiuga po o le a le mea na ala ai ona aumai e molia mai e Iutaia. A, pei o le faaiuga lena a le tusi. Ia, a o lau au tilotilo i ai, ia Paulo, ua toe totogi lava e Paulo lana mea na fai i tagata e le Ekalesia. A ua sili atu la le mea ua faia e Paulo i lo le mea sa ia saua ai i le Ekalesia. Tusa matua usitai lava Paulo i le tala a Iesu. Ua e aitui mai ia te au. Ua e faasaua mai ia te au i lou saua i lau Ekalesia. E lea la na toe alu lava Paulo e toe e faataunuu le valaauga na valaaulia ai o ia Iesu. Ia aemaise mafai ai Iesu ia e te puapuagatia. E le faigofie le galuega. Faapena foi se faamalosi i lenei afiafi. E le faigofie lo tatou saili o le ola e faavavau. E tatou te le, e tatou te le o i le filemu, tatou te saili le ola e faavavau. Aleluia. A e le tigaina, a e le olooloia, e te le maua le malo e faavavau. Tai pei lava o le tala a Iesu lea na ou fai atu muamua atu ai. So o se tasi lava e faasaogalemu lona ola, na te le maua le malo e faavavau. A o se faamaumau lona ola ona o Keriso Iesu, na te maua le malo ma le ola e faavavau. E le gata i le ola e faavavau pe a mavae lou soifua aemaise foi o so matou ola, ia e te manuia ai luga o le fogaeleele nei e te i ai ae te le i, ae te le i tuumalo pe o te Amen. Ia, o se faamalosi lena i lenei afiafi. Ia le Atua, Ia avea Paulo ma faiaoga mo i tatou i lenei afiafi. Ia aemaise le tatou mataupu ia i le suafa o Iesu. Malo, malo le faasoa i lenei afiafi, susuga i faafeagaiga faifeau, faafeagaiga ia Tali, ia, e talitonu o le tatou mataupu lena i lenei afiafi. Ia, pei ona tatou faitau ai foi ma fai fai le fuaiupu na e 28 a faamolemole faasolo mai lalo. Ona tali mai lea o le alii e pule i au, e tele tupe na faatau ai e au ina ia fai a'u ma tagata o le nuu. A ua fai atu Paulo, e o a'u e fanau ai. O a'u e fanau mai lea, ona o ese loa lea ia te ia o e na fai inoino ia te ia, na fefe foi i le alii e pule i au, ina ua iloa o le Roma o ia, ma ua noanoa ia te ia. Ua e vaai la i ai, ina ua fai atu lava Malo. Ae vaai la le fefefe o le aualii ia, ua e vaai, ua tuu ese, ua o ese uma atu lava, ae tuu faasaoloto Paulo, o lea ua tuu faasaoloto Paulo i ai, ina ia, ua latou iloa o le Roma, pei ona saunoa foi le susuga ia Tutu, aua e le faatiotia e le isi Roma le isi Roma, a tatou faalogologo i talaaga foi o lenei Malo ma lenei atunuu, e le foi foi se mea pe a talanoa foi i tagata nei, tagata Roma, pei o tagata sa latou faalogo i ai ia Malo ma atunuu foi o le, ia pei e fefefe ma pe a faalogo pe a tau Roma, Fuaiupu e 30 o le taeao ua fia iloa ai le faamaoni o le mea ua molia ai o ia i Iutaia, ona tatala lea o ia o ona noanoaga, ma poloai atu i le faitaulaga sili ma latou fono uma ia o mai, ona taitai ifo lea o ia iā Paulo, ma tuu atu ia te ia i o latou luma. Ia, lea ua ave i luma le aufaitaulaga sili ma ta tuu atu ia te i latou a, ia, ia latou, po o le a se isi faiga e fai ai ia Paulo a, ia latou iloa ai, a, ia ua la ua la ua iloa le taitai au a, leai o le o le Roma le tagata e le se a, o le tagata e fefe foi i ai ia latou ia, ia lea la ua o ese ai latou, ia ae tuu mai luma le auvaega ia latou te fai ai le po o le a le isi faaiuga latou te fai ai a. A o le taua lea o le tatou vaavaai foi i le talalelei o le Malo o le Atua ma le, ma le talaiga a Paulo a. Lea tatou te iloa ai, a, e le, e mulimulitai lava le alofa o le Atua iā Paulo a. O fea lava po o a tiga ma faafitauli sa oo iā Paulo a. A tatou vaavaai ai ma tatou faitau i ai i le Afioga Paia a le Atua a, e le tuulafoaia e le Atua lona atalii a, lana auauna o lo o tulai ma a, le tio fai mai le tala a le le fetalaiga a le Atua, alu ou te i ai, o fea le mea e te i a, ou te i ai ma oe a, o le mea foi lea e te alu i ai, o le mea foi lena ou te i ai a. Mea la tatou te iloa mai ai, a tatou faatuatua i le Atua ma tatou talitonu i le Atua ma faia le finagalo o le Atua a, po o fea tatou te, e te i ai pe tatou ou te i ai a, e mulimulitai lava le alofa o le Atua iā i tatou a. Tatou foi la lea tatou te galulue ma tatou auauna, tatou tautua i le galuega a le Atua, aua ne i faamaimaua lou taimi pe faapea ifo po o le a ea le aoga o lenei a galuega, o le a ea se mea e maua mai ai i lenei galuega ta te faia a, o le a ea se taui a, aua e te popole i le taui, o la e soifua le Atua. Pe a e faatuatua moni ma e faamaoni i lau galuega na e fai a, e aumai e le Atua le taui e tele ia te i tatou a. O le faamanuiaga foi la e aumai e le Atua ia te oe pe a e talitonu ma e faatuatua i le Atua ma e galue ma faia le finagalo o le Atua a, e le o le faamanuiaga sili e aumai ai ia te oe, e le gata o lou fiafia, a o le maua ai e oe le ola e faavavau a. Tatou uma lava lea tatou te galulue i le galuega a le Atua, aua ne i tatou tatou faavaivai, tatou faamalolosi, finafinau, a, tatou finafinau, o a fita ma faafitauli e oo mai, a, tatou finafinau ma tatou tumau le talalelei ma le Malo o le Atua pei ona tatou i ai. A, ia, o se faamalosi atu ina mo oe ma au lenei afiafi. E, e sau faaopoopo, Pastor? Faafetai, malo lava. Ia, na o sau toe faaopoopo atu ai i le, i le mataupu, ona o le, o le manaia tele o le, o le, o le, o lenei mataupu ma lona taua, a, o le taua o mea uma ai na ua faia e Paulo. Ona o le, e lua ia, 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 ia aganuu ia, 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 o lea e taumafai Iutaia e molia Paulo i le latou tu ma le latou talitonuga faa-Iutaia. Ae o le faalavelave, o le Malo o Roma lea e pulea ia le lalolagi i le taimi lea. E ese foi ma Tulafono a Roma. A suesue atu la e Roma ia ma taitaiau o Roma, e leai ma se Tulafono a Roma o solia e Paulo. Ia, ae, ae tuu mai ia Iutaia, lea e finau mai ai Iutaia mai ua soli e Paulo le latou Tulafono o mea tau tapuaiga i mea ia o le mea faasa ma mea faatino. Pei o tasi lena vaega taua, e ese le manaia, e oo mai foi ia tatou i le taimi lenei, e i ai Tulafono, o lea lava foi e faapena le olaga lea tatou te i ai, e i ai lava Tulafono o mea tau tapuaiga, e e i ai foi Tulafono o le laueleele. O le tele la o kerisiano, e soli le Tulafono o le laueleele. E ki ngā ngā laku o lau mumu mai moli ae laku alu ai. Usoe, e leai e le faapena, e le faapea a faaolaina loa tatou na taga lea na tatou solia le Tulafono o le laueleele, leai. E tatou te ola e ona le Tulafono o le laueleele, aemaise foi o le Tulafono o mea tau tapuaiga, aua e le e leai se aga ou te sau ai o ou lauga atu ma ou faapea atu fai le mea lea, fai le mea lea. Ia a o la ou te solisolia le Tulafono o le laueleele. O la ou te asiasi i mea a le next door. A falala mai le moli ma le apo next door i lou fale, aua le taua fua e oe ae alu faagoi. Ia pe ave se tupe mai le next door. Ia e faapena, pei o le ata o le mea lea i i, lea e tupu i i, lea tau ua fiu la Iutaia e sue se mea e molia ai ma fasiogi Paulo. E leai se mea aisea, leaga e tausi e le tamaloa le Tulafono a Roma, toe tausi le Tulafono a le Atua. Faafetai, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi i lau faafofoga, ia maua le isi taimi tatou te feiloai ai. Faafetai i lau susuga Malo, malo faafetai. Ia, o se feau molimoli lena mo tatou i lenei afiafi. Tau ina tuutuu atu i ou tafa, ia, e pule lava le tagata ia, a o se feau faamalosi mo oe ma au, ma i tatou uma lava e matamata mai luga i YouTube, aemaise foi o le ala lea o televave, ia, o le faamalosi mo oe ma au, mo i tatou uma lava, tatou uma lava, tatou te naunau, tatou te fia ola auauna, o tatou fia ola tautua i le galuega a le Atua ma lana faaolataga, ina ia, ina ia tatou te naunau ia tatou maua le sigi ma le faamoemoe o le kerisiano i le lalolagi. Ia tatou i ai, ia tatou finafinau, tatou o, tatou te maua le le pale o le ola e faavavau, a o tausinio ai le lalolagi atoa, aemaise o kerisiano atoa uma lava o lenei lalolagi. Ia o le faamalosi mo oe ma au mo i tatou nei afiafi, tatou finafinau, tatalo, apogi, ia ma tatou fiafia tatou te galulue i le galuega a le Atua, a o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau. O ai foi sau o i ai, ia talanoa i ai i le tala le tala o le faaolataga, talanoa faamalosi i ai, talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua, aemaise o tatou ola, ia tatou saofaga i le Malo e faavavau. Ia ae le i tuua lava le avanoa ia e alu loa, o le upu a le Atua, o le upu a le Atua. Tatou te le tala, tatou te le, tatou te le, tatou te le vaavaai i ai, ae tatou te faamalosi i o tatou loto i le Afioga Paia a le Atua. Afai foi la e te le i talia Iesu e mea ma Alii ma Faaola i lou soifua, tatou ola, ia o le avanoa lelei nei, ia po o fea lava le mea o e matamata mai ai, ia o le a tuuina atu le avanoa e te talia ai Iesu e mea ma Alii ma Faaola i lou olaga, ia tatou maua le ola e faavavau. Ia tuuina atu le susuga ia Pastor Tali, ia talo le faaolataga, ia uma lea tuu atu le susuga ia Tutu, talo mo le faamalologa i lenei afiafi soumai, ia sou manaoga, ia ua na o le Atua le tali o tatou manaoga. Tatou tatalo i lenei itula afiafi. Tala atu lou nei loto. Tala atu lou nei loto. Fai au ma au mea faigaluega i Fai au ma au mea faigaluega. Faafetai ua e faamagaloina au agasala. Faafetai ua e faamagaloina au. Faamagaloina lou nei tagata leaga. Faamagaloina lou nei tagata leaga. Ae fai au mo oe Iesu. Fai au mo oe Iesu. Faafetai ona o lou suafa. Faafetai ona o lou suafa. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Bless your name, Father. Thank you, Jesus. Tele vavega faamalolo e Paulo, e tele vavega tutupu i aao o Paulo. Hallelujah. Faapena foi lenei afiafi. O Iesu o lo o afio i le lagi, e faaaoga ana mea faigaluega, o se lima, o se vai. I lenei Hallelujah. Ia faatuatua lou loto ia Iesu. Amen. E malolo ai se Yes, mai. Father. O le a se gasegase o lo o Hallelujah. ia te oe. Yes, Father. Ia faatuatua lou loto ia Iesu. E Hallelujah. faaaogaina e Thank you, matou ma Lord. mea Thank you, faigaluega. Jesus. Matou te fesoasoani ma fesootai i le Hallelujah. Atua. Thank you. E ala i le lo tatou Thank faatuatua you, faatasi i lenei afiafi. Hallelujah. Faafetai tele lo matou Matai. Thank you, Lord. Thank you, I lau Jesus. afioga e Bless your aoao name. mai, Bless your name. e Hallelujah. faamanatu mai ia i matou Amen. le mana Thank you, ma le Father. faamaoni o oe le Thank you, Atua. Father. E le o oe o se tagata e te tala peloai. Hallelujah. Aua o lo o faapea mai lau Afioga, o le suafa mamalu o Iesu e malōlō ai o matou mai. O ai se tasi o i ai se gasegase i lenei afiafi, o a ituaiga ma'i matou te le iloa, i le suafa mamalu o Iesu, le suafa e toʻituli i ai tuli vaivai, le suafa e ta'uta'u e laulaufaiva malama, le suafa e ifo i ai tagata uma, le suafa o lo o i ai le faamalologa, le suafa o lo o i ai le ola, le suafa e lolo i ai suafa uma lava, le suafa e ta'uta'u e tagata uma lava, o le suafa e faamasinoina i luga o lenei lalolagi, o le suafa o le Iesu, o le suafa e maualuga, o le suafa e silisili ese, o le suafa lea e malolo ai ma'i o lau fanau. Oe lava o le Atua, o le Atua faamalolo. Matou te talitonu ma faatuatua i le mana o lou suafa Iesu, e malolo ai ma'i o i matou uma. O ai se tasi o tatalo lenei tatalo i le suafa pele o Iesu, e malolo ai lau fanau. Faafetai lau faamalologa, e tumau ia te oe lou viiga ona o lou lava suafa pele Iesu, ua matou ole ma tatalo atu ai i le faatuatua. Amene. Faafetai le Atua lo matou Tama ua e manuia le polokalame a lau fanau. Matou valaau ia te oe, lou lava finagalo ia faia lava lou finagalo e aua ne i faia o matou loto. Matou faalogo foi lau Afioga o fetalai mai o matou loto. Talo le Atua ia faamanuia ia i latou uma lava na matamata mai lenei po. Talo foi e manaoga pe ona tuuina atu i ou aao le Atua ia e faafeiloai manaoga o lau fanau. O ai foi sa tatalo le tatalo le faaolataga le Atua ia pai atu faafeiloaia se manaoga i lona loto. Matou valaau ia te oe lenei afiafi so matou se faamagalo i matou o lau fanau lenei afiafi. A le valaau lava ia faaaogaina o matou ola ma matou malosi o totoe, matou te auauna ai pea mo oe lo matou matai. Faamanuia lau auauna ia mai i le Atua ma lenei alaleo, faamanuia le Ekalesia, le auauna ma le faitua, faamanuia lenei fale i so o se taimi matou te omai ai lenei potu ma lenei fale. Ia matou lagona ai pea lou mamalu ma lou paia lo matou Tama. Au faigaluega o au tovaa mai lenei fale le Atua e tufa atu lau upu Tama. Ia tufa atu lau upu ia matou lagona uma ai lo matou Atua. Faamanuia i au auauna le Atua, so o se fata faitaulaga, ia nai o matou matua faaleagaga le Atua e ia faia lava lou finagalo. Matou valaau lea ia te oe Tama i lenei afiafi, auala ia Iesu lo matou Alii ma lo matou ala i Malo. Matou valaau atu ai nei. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, faamanuia tele le Atua lenei itula afiafi, lau maimoa mai lenei afiafi. Ia le Atua i lau faafofoga, ia aemaise foi lenei vaiaso feau ma galuega, ia manuia ou faiva lenei aso i le suafa o Iesu. Amene, amene.